Tu sude ruas ni huria dohot hamu nami na marminggu di minggunta sadari on, pasahaton nami ma selamat ari Minggu ma di hita saluhutna. Selamat hari Minggu. Ia goar ni minggunta sadari on i ma Minggu Palmarum. Jesus Kristus do Tuhan. Tapahohom ma rohanta mamongoti tangiang na hohom. Marende hita sian Buku Ende nomor 192, ayat 1 sahat tu ayat 3. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Asi ma roham di ahu, ale Jahowa, ai targogot do ahu, maras do rohangku dohot dagingku. Alai anggo ahu, tu Ho do ahu marhaporusan, ale Jahowa, ningku do, Ho do Debatangku. Marguru tu tanganmu do angka parsorionki, sai palua ma ahu sian tangan ni angka musungku, dohot sian angka na mangalotongi ahu. Ale Jahowa, sai unang paurak ahu, ai Ho do na hujou, sai palua ma ahu marhitehite hatigoranmu. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Ama ni saluhut parasirohaon, nunga ditatap Ho hami bangsoM on, ai ndang manjua Ho mangalehon Anakmu na sasada i, Tuhan Jesus Kristus tu tangan ni pardosa, asa taononna haleaon dohot siak ni bagi sahat ro di hau pinarsilang. Sai tumpahi hami marhitehite asi ni roham, asa margogo hami jala marbenget ni roha songon anak haholongan ni rohami di angka sitaonon, asa marsangap goarmu dohot Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Parbadia. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata di minggunta sadari on, i ma na nienet sian Rom 10 ayat 9, songon on ma patik ni Debata. Ai malua ma ho molo diparhatopot pamanganmi Tuhan Jesus i, huhut dihaporseai roham, naung dipahehe Debata Ibana sian angka na mate. I ma sahatna, antong rap mangido gogo ma hita tu Debata mangulahon na hombar tu patik i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopoti ma dosanta na godang i tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata na badia jala na bonar, parasi jala partalup ni roha, jala na basar do Ho, sai marpangulahi ma roham mida hami, dibahen i sai sesa ma sude dosanami, ndang adong na hupangasahon hami dungkon ni asi ni roham. Hatigoran na pinatupa ni Anakmu do na hupangasahon hami tu jolom. Dibahen i pasonang jala apuli ma hami, angka na hinongkop ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Molo tung adong manang ise na mardosa, adong do pangondianta di Ama i. I ma Tuhan Jesus Kristus na tigor roha i. Jala Ibana do pardenggaran taringot tu dosanta. Alai ndada holan taringot tu dosanta, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibi on. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Hata ni Debata na gabe turpuk epistel di minggunta sadari on, i ma na nienet sian Psalmen bindu 31, mamungka sian ayat 8 sahat tu ayat 16, tajaha ma marganti soring. Sai marolopolop jala marlas ni roha ma ahu, bahen mida asi ni roham, na tinatapmu dangolhon, na marbinoto i ho di angka hagogotan ni tondingku. Jala ndang didapot ho ahu tu tangan ni musu, dipajongjong ho do pathu di halambason. Asi ma roham di ahu ale Jahowa, ai hagogotan do ahu. Pola do lotop matangku binahen ni harsahon, maras do rohangku dohot dagingku. Ai nunga suda ngolungku dibahen hamarason, suda dohot angka taonku dibahen anggukangguk. Merus do gogongku dibahen dosangku, jala ndang mangalo be holiholingku. Jadi gabe parbilian do ahu maradophon sude angka alongku dohot hombar hundul, jala tarsonggot situtu do ahu. Jala tarsonggot situtu do angka donganku magodang, marsidingsiding be do angka na marnida ahu di balian. Nunga tung lupa ahu sian roha, songon halak na mate, sobokhon ngarngar na amolongan nama ahu. Ai sai hupabegebege do husiphusip ni torop halak, habiaran humaliang, sai marluhuti do nasida mantutupi ahu, mambuat hosangku do dipingkiri nasida. Alai anggo ahu, tu Ho do ahu marhaposan, ale Jahowa, ningku do, Ho do Debatangku. Rap hita. Marguru tu tanganmu do angka parsorionki, sai palua ma ahu sian tangan ni angka musungku, dohot sian angka na mangkabiari ahu. I ma sahatna, martua do na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta saluhut di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, Jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amin. Debatangku, Ho do tama endehononku, denggan basa na mangolu ahu. Pujionku ma Jahowa, pardongan arbab manang umila, pangkeonku dohot arbab, parningot manang basana i. Haleluya, sai pujionku Tuhan i, pasangaponku goarna i. Tung saluhut angka uning-uningan i, naeng pangkeonku baen pujian na uli. Paluaonku ma sarune, rap dohot ogu mardongan arbab, rap dohot parhinaloan, endehononku goarna i. Salom. Tabege ma tingting di parmingguonta sadari on, i ma di Minggu Palmarum, 29 Maret 2026. Nomor 1, pengabation huria. Di parmingguon on ro do mangebati hurianta Ina Naomi HKBP Menteng, na niuluhon ni Pandita Kori Febrika Pangaribuan. Pasahathon pujipujian do nasida marhite koor, jala na manamuei Ina Hanna ni hurianta. Parhalado dohot ruas HKBP Bandung pasahathon mauliate di siala pangebation dohot panghobasion nasida. Nomor 2, pelean khusus. Di parmingguon on pasahathon pelean khusus do hita laho mangurupi pembangunan gereja HKBP Sisoma. Panitia pasahathon panorangion dung simpul dijahahon tingting. Nomor 3, pambohalon guru koor. Di ari Senen 30 Maret pukul 17 sahat tu pukul 19 WIB, maringanan di ruang serbaguna lantai 2, Dewan Marturia ni hurianta patupahon pambohalon tu angka guru koor na baru marsiajar. Angka boaboa na gok boi ma diida di warta jemaat. Ria ma ruas ni hurianta laho mandohoti ulaon i. Nomor 4, ulaon kegiatan kategorial, nonkategorial, dohot partangiangan daerah. Pinabotohon ma tu sude ruas, ulaon kategorial, nonkategorial, dohot partangiangan daerah di minggu on, mansohot di siala masuk ma hita tu parmingguon Pasion, parningotan ari hamamate ni Tuhan Jesus, dohot parningotan ari haheheon ni Tuhan Jesus. Nomor 5, jadwal partangiangan Pasion, Jumat Agung dohot Paskah. Na parjolo, partangiangan Pasion taon on dipatupa tolu ari padodot maringanan di gareja, Mamungka sian ari Selasa, Rabu dohot Kamis, 31 Maret sahat tu 2 April pukul 18 WIB. Pinangido asa ganup wijk, ganup seksi, paduan suara nang parhalado patubegehon ende koor. Na paduahon, di Jumat Agung 3 April, dipatupa do opat hali partangiangan songon partingkian ni parmingguon na somal. Khusus di parmingguon pukul 7 WIB, dipatibu gabe masuk pukul 6.30 WIB, laho paunehon kaluar masuk ni ruas na sidung parmingguon nang na laho masuk tu pukul 10 WIB. Na patoluhon, marulaon na hohom di ari Jumat dipatupa pukul 13 WIB maringanan di gareja. Na paopathon, buha-buha ijuk di ari Minggu 5 April dipatupa pukul 4.30 WIB maringanan di gareja. Na palimahon, Paska na parjolo, Minggu 5 April, dipatupa di bagasan opat hali parmingguon songon na somal. Na paonomhon, Paska na paduahon di ari Senin 6 April, dipatupa pukul 18 WIB maringanan di gareja, jala dipatubegehon do koor kantata ni SPH HKBP Bandung. Angka ruas parompuan ni wijk digokhon dohot dijou asa ria mandohoti Paska na paduahon i. Nomor onom, marulaon na badia. Di tingki parningotan ari hamamate ni Tuhan Jesus tanggal 3 April, dipatupa hurianta do marulaon na badia dohot aturan. Na parjolo, ruas naung magodang manang naung manghatindanghon haporseaon. Na paduahon, ruas na so hona RPP. Nomor pitu, amplop bakti Paska. Di tingki parningotan ari haheheon ni Tuhan Jesus na parjolo, 5 April, pasahathon amplop bakti Paska do hita, tanda ni las rohanta di perayaan Paska. Nomor ualu, parmingguon keluarga. Siala Paska 5 April, parmingguon keluarga dipatupa di ari Minggu 12 April. Amplop syukur manang pelean bulanan keluarga disagihon di tingki parmingguon i. Nomor sia, informasi. Ari Jumat sahat tu ari Sabtu, 3 sahat 4 April, tutup do kantor ni hurianta. Ala ni i, barita dohot parhepengon tu tingting 5 April dipasahat lumambakna di ari Rabu 1 April pukul 10 WIB. Songon i ma tingting di bagasan minggu on, Tuhanta ma na mamasumasu. Saonari dipasahat hami ma tu panitia pembangunan gereja HKBP Sisoma laho pasahathon panorangion. Horas ma di hita. Mauliate ma di Debata Jahowa, na pataruhon hami boi hita marsaor di minggunta sadari on, Minggu Palmarum. Na pinarsangapan amang pandita resort nami, amang Silaen, dohot sude angka pelayan full timer, nang songon i inang dohot keluarga, nang songon i parjamitanta sadari on, inang pandita Kori Pangaribuan, dohot na hinaholonganta hamuna sude angka ruas, nang songon i punguan ina Nomi na sian HKBP Jalan Jambu Menteng. Patorang hami ma jo haroro nami tu hita, ia hami Pandita Hence Hotman Simanjuntak, rap do hami dohot inang, boru ni raja i, las ma boru Sianipar, hami nuaeng mangkobasi di Distrik 1, Tapanuli bagian selatan, i ma di Resort Ebenezer Sisoma, Tano Tombangan. Lobi hurang 60 kilometer ma on sian Kota Padang Sidimpuan masuk tu dolok-dolok. Dao do, ndang pola adong na mananda hamu Sisoma on. Alai molo mardongan hamu na do tau di YouTube dohot di Facebook, ya, mudah-mudahan Sisoma on lam ditanda halak. Anggo Sisoma on di Tano Tombangan, i ma huta ni amang Preses Pandita Nexon Simanjuntak. Nuaeng hami mambaen piga angka program di luatta on. Na huobasi hami di Sambungan lobi hurang ma 116 KK. Dohot jiwa 464, Jala na mabalu 25 halak ina, lima ma ama na mabalu. Mata pencarian adalah petani kecil, parhauma dohot parpolak. Hasil tani itu hanya mampu untuk mencukupi kebutuhan hidup sehari-hari. Daerah ini tertinggal dalam beberapa sektor kehidupan, baik kesehatan, baik ekonomi, baik pendidikan, dan juga spiritualitas. Walaupun daerah ini sudah ada berdiri 100 tahun, tapi di sini masih terdengar pangula-ula. Godang dope dison angka na mambaen na so suman. Pitu huria na hobas i, sian na pitu on adong dope dua huria nai, molo mau naeng minum dohot mangan, ingkon sada do na boi pataruhon minum dohot manganku, ndang boi na asing. Adong do muse nang di dua huria Pagaran on, molo partangiangan, ndang boi di jabu. Boi do di jabu, alai ingkon adong siarakna, ndang boi adong air putih dohot sipanganon. Ala sai ganggu dope rohanasida naeng manganhon i. Jala songon i do molo marulaon na badia annon di Minggu Jumat Agung on. Godang dope angka na so olo. Ala adong nasida na maniopi ninna, manang naha do ditiop ndang huboto. I do, ndang olo dope nasida disi. Ia, i godang do huta on tertinggal. Baik di partondion. Alai anggo di parhuriaon, luat on do na mambaen ahu longang. Sian mulai huta ni amang praesesta Pandita Nexon Simanjuntak sahat tu pagaranta na paling ujung Sipotangari, 64 huria dung jongjong dison. Alai ndang HKBP, gumodang donganta karismatik do na jongjong dison. Alai nang pe 64 gareja, alai mago do tung solop sian jolo ni jabu. I do. Karena memang daerah ini sangat harus banyak kita tolong dan kita bantu. 5 tahun kami sudah hampir melayani di sini. Di tahun pertama kami melayani, sangat kita sesalkan. Yang menikah itu umurnya 16 tahun, 17 tahun. Jadi molo ro hamu annon tusi, Ina Naomi, i do kan, i do. Ndang, ingkon manat do iba mangkatai si, dia on do poso inang i. Tuson jo ho ito inna. Ah, didok ho ito ompu ni si anu, nga dua pahompungku inna. Olo do songgot hamu. Iya. Di bawah 40 sudah ada marpahompu. Iya. Jadi memang pernikahan di sini juga sangat cukup dini. Iya. Dan sekolah juga tidak mampu mereka untuk perguruan tinggi negeri. Iya, baik swasta. Mereka hanya banyak tamat SMP dan SMA. Dan karena seperti itu keadaannya, masih banyak anak-anak kita, walaupun sudah SMA, nulis namanya pun tidak bisa, karena belum tahu baca dan tulis. Sampai SMP. Alai asal ma tamat SMA isi, babaenonta ninna. Iya. Itulah di sektor pendidikan. Di sektor kesehatan, mereka ini banyak tertinggal. Umpos do roha ni nasida tu dia tu daripada tu dokter spesialis. I do, jadi molo adong na marsahit, naeng manetek do ilu, paimaon mate nama i. Ai binuan marubat ndang olo. Tapi sekarang kita sudah banyak membuat terobosan-terobosan transformasi di daerah ini. Sekarang sudah 12 anak putra daerah itu kita bantu kuliah dan sekolah. Uang kuliahnya dan uang jajannya kita cari bantuan dari pemerintah dan juga dari sahabat-sahabat. Jadi mereka ini banyak kuliah di Universitas HKBP Nommensen Medan. Karena menyelesaikan tugas saya sebagai sekretaris Yayasan Universitas HKBP Nommensen Medan dulu sama Bapak Nurdin Tampubolon sama Pak Manerep, saya langsung terjun bebas ke daerah ini. Iya, bersama istri saya, las ma boru Sianipar. Dan istri saya ini dosen di Universitas HKBP Nommensen Medan. Jadi jarak kami itu dari tempat Nommensen ke rumah, ke tempat pelayanan 12 jam. Jadi istri saya ini juga hebatlah saya bilang, karena istriku kubilang lah hebat ya kan. Iya. Iya, asal jangan istri orang lain yang saya bilang hebat. Iya. Istri saya juga harus datang sekali 2 minggu paling lama melayani ke, mendampingi saya di Sisoma karena istri saya buka kursus bahasa Inggris. Kursus bahasa Inggris. Dan puji Tuhan, dari 12 yang kita kuliahkan dan kursus bahasa Inggris ini, kita wujudkan visi HKBP, jadi berkat bagi dunia. Yang 12 yang kita kuliahkan ada Katolik, ada HKI, ada Pentakosta, dan mudah-mudahan tahun ini ada dari Islam. Yang kita akan sekolahkan mereka untuk membuat pembaharuan. Karena kita lihat daerah ini, Pendidikan adalah cara yang paling ampuh mengubah kampung ini, supaya ada putra-putri dari daerah ini yang hebat, yang akan memperhatikan daerahnya. Sekarang ada tiga siswa yang akan kita bimbing. Satu sudah masuk di USU, dan berkat bantuan Bapak Profesor Doktor Himsar Ambarita, pembantu rektor tiga, saya minta supaya ditopang, dibantu. Ya, baru ada dua lagi mau masuk kedokteran. Nanti kalau masuk ini dua kedokteran di, ada yang mau ngambil ke Lampung dan ada yang mau ngambil ke UI. Kalau ini masuk, ini nanti akan menjadi dokter yang pertama dari kampung itu. Ya, sekarang mereka sudah bangkit. Ya, kita bangkitkan ini naposo ini supaya betul-betul mau sekolah. Jadi tidak ada lagi yang saya berkati 16 tahun, 17 tahun, karena saya nggak mau memberkatinya. Lah hudok nare, harus sibolis pe ndang olo mamasu-masuhon ningku. Na baen au maoto ningku. Lean anakmu so pasikolaon. Iya, karena prinsip kita HKBP yang dibawa oleh Nommensen, unang adong anak ni Batak na so marsikola, unang adong anak ni Batak na marsahit, na mate ala na so marubat, unang adong be alak Batak na di bagasan hasipelebeguon. Itulah iman, spiritualitas, pendidikan, dan kesehatan itu. Ya, itu yang harus kita wujudkan dari visi HKBP menjadi berkat bagi dunia. Sekarang gereja itu saya benahi. Plafonnya mulai roboh. Gereja itu awalnya 5 tahun yang lalu, maaf, hira kandang ni pinahan do. Dan ada gereja-gereja saya yang lain itu altar untuk berkhotbah pun tak layak. Alai ingkon sian i ma Debata mangkatai tu jolma on. Na godang dope sipatorion nami disi. Alai hupature ma HKBP Sisomo on jadi gereja sabungan. Mudah-mudahan itu akan menambah daya tarik mereka. Tadinya yang gereja tidak sampai 100, tapi sekarang sudah 280 ke 300. Ke gereja sekarang sudah bawa handphone, karena harus selfie dia. Iya. Kalau dulu nggak mau selfie, sekarang foto. Gabe olo do ala na marfoto, gabe terlambat masuk tu gareja. Ala ingkon foto di kiri, foto di kanan, foto di jolo, dok na dia. Iya, karena istri saya juga suka dekor-dekor gereja, buat bunga, buat Natal. Wah, kalau Natal, ingkon antri do marfoto tu jolo ni gareja on. Iya do, ala ni godangna. Iya, jadi sekarang sudah banyak perubahan. Maka syukur saya ini datang punguan ni Nomi dari Menteng ini. Iya, mudah-mudahan kita tahun ini nanti kalau datang Pendeta Sahat Simanullang, kita akan banyak dulu membicarakan transformasi, perubahan, terobosan baru di tengah-tengah gereja HKBP ini. Bagaimana ini putra-putri Batak ini menjadi ada orang-orang yang hebat. Itu makanya kami bawa di sini ada hande-hande, songon i ma dalan nami manuntuki rohamuna, dohot dompetmuna i. Masa ma dek, dohot rekeningmuna i. Adong dibuat hami dison kartu nama, adong dison tung dibuat hami gula merah, adong dodol. Nang pe nian anggo kualitasmuna mangan ke restoran na makan, alai lak hamu ma jo na huallang hami on, asa daionmuna, sahilalaonmuna, tabo pangkilalaan dohot las ni rohanami na di huta-huta i. Iya. Jadi, anggo sampe sadari on, dibereng pasisoma do au ison jongjong, anggo live on, i do. Alai tor adong do hata ni halak i mandok, intor mulak do sogot amang da, tor ninna i do. I na siholan. Anggo au nian ndang pola didok mulak, alai anggo inang pandita ingkon mulak do. I do, ai anggo au didok nasida do. Aluk ma holan pandita na pinda. Inang pandita ison ma torus ninna. Ala saya mangajar bahasa Inggris. Sehari 2 minggu. Itu 12 jam Medan Sisoma itu menyetir sendiri lewat Harangan. Iya. Au kempes banna, i do. Ho ma Tuhan, atur ma. I do. Alai mauliate ma, diurupi Tuhan i do sude, tulus mardalan dohot denggan. Jadi mauliate ma di HKBP Bandung Martadinata on. Ndang hea hunipi on on. Nang pe taon na salpu hupangido. Alai anggo tu jalan jabon on, marhite inang pandita kori, itu kan do angka full timer, boi ma hita muse nang sounding i taon on, mangkatai boha do pamajuon HKBP on. Jadi mauliate ma di rohamuna, annon, boi ma berenmuna hande-hande, gula merah, dohot dodol, adong kartu nama. Ndang ingkon sadari on leanonmuna. Boi do minggu na ro, apalagi tiap minggu, boi. I do, tiap bulan pe boi, i do. Marpelean taon pe hamu di hami pe, boi do. Bagi hamu sipata pelean taonmuna i di hami. Dok ma jo marpelean taon amang dison 2 taon da, 3 taon, berjanji iman. Supaya kita buat terobosan-terobosan baru ini. Iya, jadi mauliate ma di hamuna saluhutna, las roha, annon hami tung manghobasi do di jam 3, dohot di jam 6 botari. Ate, boha annon hamu muse masihol, ndang pola sala i, opat hali marminggu mamereng hami son. Pe mamulak hami sogot, ndang i. Jadi ganjang ma umurmuna dipasupasu Tuhanta, tangiangkon hamu ma hami, asa hehe angka halak Batak na di huta-huta, gabe siboan sinondang, gabe angka anakhon ni Debata na mamboan haimbaruon dohot transformasi di tonga-tonga ni ngolu on. Sahali nai, mauliate ma di hita, horas. Marende ma hita, laos tapasahat ma pelean 1A dohot 1B. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Amang inang na hinaholongan, parjolo sahali hupatandahon hami ma dirinami, ia hami Pandita Kori boru Pangaribuan, Dainang Pangitubu boru Silitonga. Jala hami manghobasi songon pandita fungsional di HKBP Menteng Jalan Jambu. Amanta na mangalap i ma marga Tampubolon, manghobasi tong do di huria HKBP Ebenezer songon calon pandita. Songon i ma saotik partinandaan di hita, sai dipasupasu Tuhan Debata ma hita saluhutna, alani saulak nai hutabe ma hita saluhutna, horas. Amang inang, na gabe turpuk jamita di hita di minggunta sadari on, di Minggu Palmarum, i ma na dienet sian surat Filipi bindu 2 ayat 5 sahat ro di ayat 11. Filipi bindu 2 ayat 5 sahat ro di ayat 11, dohot topikta Jesus Kristus do Debata, hujahaon ma tu hita. Songon parroha ni Kristus Jesus ma parrohaonmuna. Atik pe rupa ni Debata di Ibana, ndada songon na didobo, dirajumi rohana tudosna i tu Debata. Dirumari do dirina jala disulukkon rupa ni hatoban, gabe suman tu jolma do Ibana, jala rumang jolma dapot di Ibana. Dipatutoru do dirina, na gabe pangoloi do Ibana paima mate, pola tung mate tarsilang. Alani i do dipatimbo Debata Ibana, jala dibasabasahon tu Ibana goar na sumurung asa nasa goar. Asa somba tu goar ni Jesus nasa ulu ni tot, na di banua ginjang i dohot na di tano nang na di toru ni tano. Jala asa nasa na marsoara marhatopothon, Jesus Kristus do Tuhan, bahen hasangapon di Debata Ama. I ma hata ni Tuhanta. Amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, mansai denggan do molo nunga tajaha turpuk on mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat 11. Ala molo taida sian Bibelta manang Alkitab, boi do tarida gabe sada hasadaon do sian ayat 1 sahat ro di ayat 11. Unduk tusi asa lam mamora hita laho mangantusi hata ni Debata di sadari on. Bapak, Ibu, saudara-saudari, ketika kita membaca keseluruhan perikop ini, dimulai dari ayat yang pertama sampai ayat yang ke-11, kita dapat melihat makna yang sesungguhnya terkait tentang turpuk ini di minggu saat ini. Marhite turpukta on, dipaingot jala dijou do hita, asa boi hita mensyukuri, menghayati haluaon na pinatupa ni Debata tu hita marhitehite Jesus Kristus Anakna i, Raja Sipalua. Jesus Kristus na mate tarsilang, i do Raja na mangarajai saluhutna. Di bagasan tanganna do hita mangolu. Unduk tusi, naeng ma Ibana sombaonta, laos ulahononta ma haluaonta i marhite parange na marsitiruon tu parange dohot pangalaho ni Kristus. Sebagai orang percaya, sebagai jemaat Kristus, tentu dalam kehidupan kita yang sudah berulang kali dinyatakan, kita tentu tidak lagi bertanya tentang bagaimana kita hidup, siapa teladan hidup kita, ke arah mana tujuan kita, atau bagaimana seharusnya kita menjalani hidup. Karena kita selalu diperdengarkan, karena jelas Kristus Yesus yang menjadi manusia telah disampaikan, telah diberitakan kepada kita. Ia yang turut masuk di dalam penderitaan dan melalui Dia di dalam ketaatan, kerendahan hati, dan kesetiaannya menjadi teladan bagi kita di dalam kehidupan. Di dalam menjalani kehidupan, suka maupun duka, di dalam menghadapi penderitaan. Di dalam Dia hidup pengharapan. Di dalam Dia kedamaian sejati boleh hadir di dalam perjalanan kehidupan kita. Ialah teladan dan penuntun hidup. Ala ni i, gabe muncul ma sungkun-sungkun na umbagas di hita, i ma, aha do latar belakang na mambahen didokkon Paulus tu jemaat Pilipi asa mangihuthon parrohaon ni Kristus Jesus. Ketika mereka sudah diperdengarkan, sudah diberitakan tentang Yesus dan sudah menerima, mengapa kembali Paulus menyatakan kepada jemaat di Filipi saat itu, "Hendaklah kamu melihat, memandang kembali Yesus yang hidup itu"? Apa yang melatarbelakangi jemaat Filipi harus menerima berita itu kembali? Bapak, Ibu, saudara-saudari, amang inang, latar belakang yang bisa kita lihat tentu tidak dimulai di ayat yang kelima. Itu semua boleh kita lihat di ayat yang pertama, bahwa terlihat secara penuh jemaat Filipi saat itu sedang terancam perpecahan. Karena mereka mulai bersikap mementingkan diri mereka masing-masing. Molo taida di Bibelta, didok do di ayat 3, "Unang ma hamu mardingkan-dingkan manang marhasangapon na rumar." Di ayat 4 didok muse, "Unang ma na ringkot di hamu be matahon hamu." Dan ketika kita boleh melihat di ayat yang ketiga, di ayat yang keempat, dan di ayat yang kelima, kembali jemaat diingatkan. Pengingat kembali bahwa tujuan jemaat Filipi ialah hidup di dalam Yesus. Maka tirulah, pandanglah Ia, dan hiduplah di dalam-Nya, di dalam kehidupan berjemaat dan bersekutu. Hendaklah kamu dalam hidupmu bersama-sama menaruh pikiranmu, menaruh perasaanmu yang terdapat juga dalam Kristus Yesus. Hendaklah kamu dalam hidupmu bersama-sama menaruh pikiranmu, menaruh perasaanmu di dalam Kristus Yesus. Sada ma parrohaonmuna, sada ma haholonganmuna, saroha sapingkiran ma hamu. Jangan ada perpecahan di tengah-tengah jemaat karena merasa lebih penting, karena merasa lebih hebat, atau karena merasa lebih kaya di antara yang lain. Janganlah melunturkan dan menghilangkan tujuan hidup berjemaat. Siapa yang seharusnya dimuliakan di tengah-tengah jemaat Kristus? Dan ketika ini disampaikan, karena melihat ada bahaya perpecahan yang melunturkan dan menghilangkan arah tujuan jemaat saat itu. Dalam keadaan yang demikian, jemaat Filipi dipanggil untuk memandang, untuk meniru Yesus, Allah yang mulia, namun merendahkan diri-Nya untuk melayani manusia. Topik di hita di Minggunta sadari on i ma Jesus Kristus do Debata. Yesus Kristus adalah Tuhan. Topik ini ingin memperlihatkan bagaimana Yesus yang dimuliakan di dalam Allah, tetapi ditempuh dengan menanggalkan kemuliaan-Nya, masuk ke dalam penderitaan, namun penderitaan itu tidak berkuasa bagi-Nya. Ia melepaskan kita dari dosa dan belenggu maut. Kesadaran yang demikian yang seharusnya menjadi kesadaran di tengah-tengah jemaat. Siapa yang harus ditinggikan? siapa yang harus utama, siapa yang harus dimajukan, diperlihatkan dalam relasi persekutuan di tengah-tengah jemaat. Kesadaran yang demikian jugalah harus ditumbuhkan di tengah-tengah jemaat HKBP saat ini. Yang membuat kita terkadang kembali bercermin, apakah di tengah-tengah jemaat saat ini adakah tantangan-tantangan yang membawa kita terhadap perpecahan? Apakah ada kelompok-kelompok yang merasa lebih penting daripada kelompok yang lain? Adakah yang merasa bahwa dirinya harus lebih diperhatikan daripada yang lain? Atau mungkin kita boleh bercermin di dalam relasi, empati, kepedulian kita. Apakah masih turut kita peduli untuk menghibur orang yang berduka atau orang yang berada di dalam kesakitan? Atau sekarang kita sudah lagi tidak memperdulikan keluarga, jemaat, orang-orang yang berada dalam penderitaan atau kesakitan? Mungkin kita juga bisa bercermin, apakah kita juga sebagai jemaat mudah sekali untuk tersinggung, mudah sekali merasa terabaikan karena merasa penting, maka ketika ada sesuatu hal yang menyinggung, kita mudah tersinggung, kita mudah marah ketika ide, ketika saran, ketika apa yang ingin kita sampaikan belum tentu diterima saat itu. Atau posisi tugas pelayanan. Apakah kita masih memandang posisi-posisi yang penting dan yang lain tidak begitu penting? Ketika kita masih berdebat, berselisih paham di tengah-tengah jemaat hanya tentang siapa yang lebih utama, maka kita pun haruslah kembali diingatkan di dalam firman Tuhan hari ini, bahwa kita harus kembali mengingat yang menjadi utama, yang menjadi tiruan, yang menjadi teladan di tengah-tengah jemaat ialah Yesus Kristus, Tuhan Allah yang sempurna bagi kita. Bapak, Ibu, saudara-saudari, rap ma saor do hita sonari dohot HKBP Menteng, HKBP Marta Dinata, dohot keluarga dari HKBP Ebenezer Sisoma. Dan kita diperlihatkan dengan ragam latar belakang, dengan bagaimana kelompok dan bagaimana setiap jemaat bertemu dalam kondisi atau konteks jemaatnya masing-masing. Kemudian yang menjadi pertanyaan, ketika kita boleh melihat apakah masih ada keakuan, apakah masih ada hal yang memandang kita lebih dibandingkan yang lain? Apakah contohnya, apakah kiranya HKBP Menteng yang datang boleh merasa, "Aku lebih hebat"? Kira-kira demikian. Atau sebaliknya, dari Ina Hana, HKBP Marta Dinata, "Tidak, kami yang lebih hebat, bunyi angklung kami lebih kencang." Kira-kira demikian. Adong do, Inang? Jika masih ada, rupanya kita masih belum berada dalam satu tubuh yang sama. Kita masih terpecah-pecah dalam kelompok-kelompok yang ingin mementingkan diri sendiri. Ketika kita boleh memandang gereja kita yang ada di Bona Pasogit, ketika saat ini Pendeta Simanjuntak, Amang Hince, boleh menyampaikan bagaimana kita juga dipanggil untuk kembali peka dalam tubuh Allah. Apa yang harus kita perbuat? Bagaimana ungkapan kita sebagai kesatuan tubuh? Apakah kita masih merasa, "Oh, itu berbeda, itu bukan HKBP Menteng, itu bukan HKBP Marta Dinata, atau itu bukan dari bagian kita yang kita perlihatkan, yang kita perhatikan, ya gereja kita sajalah." Dan kita kembali dipanggil dan diingatkan di mana pun keberadaan kita, dalam relasi konteks apa pun kita, di huta maupun di kota ataupun di depan transisi sekalipun, kita adalah satu tubuh yang didirikan, yang hidup bersama dalam Kristus Yesus, Tuhan Allah yang sempurna, yang memperlihatkan kemuliaan-Nya dari yang utama, Ia mau melayani bagi manusia. Dan kita diajak untuk membantu, untuk setara menopang, dan untuk memperhatikan setiap jeritan yang memohon, meminta rangkulan daripada kita. Kiranya kita kembali diajak untuk melihat secara penuh kehadiran kita di tengah-tengah perjalanan kehidupan kita bersama-sama dengan komunitas persekutuan yang ada bagi kita. Bapak, Ibu, saudara-saudari, kemudian ketika kita boleh melihat ini semua, saya boleh merangkum satu kata untuk boleh menjadi pengingat bagi kita apa yang harus kita lakukan. Kata itu ialah tarese. Tarese, diboto amang inang do tarese, na hubaen do i amang inang. Tarese, ndang hea dibege amang inang? Oh. Molo tarese on, i ma sian taat. Taat. Benget, taat, rendah hati, serep roha, setia. Taat, rendah hati, dan setia. Tarese ma i goarna. Iya. Ibu bapak, saudara-saudari, kita diajak untuk boleh kembali lagi membawa hidup yang berada di dalam Allah dengan ketaatan, dengan kerendahan hati, dengan kesetiaan. Taat dengan meniru Yesus dalam perjalanan kehidupannya, dalam perjalanan pelayanannya, ia taat sampai akhir pada kehendak Bapa. Ketaatannya adalah panggilan juga bagi seluruh umat, agar hidup setiap orang percaya taat pada pengutusan Allah sampai pada akhirnya. Percaya dan berserah penuh pada kehendak dan perintah-Nya. Dan kita mau tahu bagaimana kita hidup melalui kehendak-Nya. Kita bukan seperti orang yang tidak memiliki penuntun. Kita bukan seperti orang yang tidak tahu arah dan tujuan. Yesus yang menjadi manusia telah memperlihatkan ketaatan hidup bagi kita. Maka kita diajak untuk boleh hidup taat sesuai dengan kehendak-Nya, berdampingan satu dengan yang lain, dan selalu mau dituntun di dalam firman Tuhan. Firman Tuhan menuntun kita tetap kuat, tetap setia di dalam Dia. Rendah hati. Kerendahan hati juga datang dari pikiran dan perasaan yang terdapat dalam Kristus itu sendiri. Kerendahan hati membawa kita pada pengertian bahwa pelayanan, bahwa perbuatan, bahwa rasa yang kita miliki bersama, bersatu, didasarkan pada Tuhan Allah yang sempurna, yang memperlihatkannya kepada kita. Sehingga tidak ada tempat bagi kita untuk memegahkan diri. Sehingga tidak ada tempat bagi kita untuk boleh memandang bahwa aku lebih mulia, posisi dudukku haruslah lebih tinggi daripada yang lain. Tetapi ketika ada kerendahan hati dengan memandang Yesus Kristus, yang muncul ialah rasa syukur kepada Allah yang sempurna. Orang yang rendah hati di tengah jemaat selalu siap untuk setiap pelayanan dalam segala posisi. Tidak mudah tersinggung, tidak mudah marah, tidak mudah terpecah di dalam dinamika persekutuan. Orang-orang yang rendah hati, kehadirannya membawa kesatuan dan sukacita. Dan yang terakhir ialah setia. Setia ialah ketekunan yang selalu kita ambil dalam komitmen, tindakan, dan pilihan hidup yang mau selalu mengarah kepada Tuhan dalam situasi sulit maupun dalam situasi senang sekalipun. Karena di dalam kesetiaan, kita selalu memandang bahwa yang membangun perjalanan kehidupan kita ialah Allah yang memberikan kekuatan. Hingga pada akhirnya, pada Minggu Palmarum, menuntun kita untuk diteguhkan di dalam kehendak Allah. Sehingga ketika kita menyambut Paskah, mengikuti kebangkitan dan sukacita di dalam perjalanan kehidupan Yesus, kita dapat berubah, bertransformasi, melihat, meniru, dan meneladani karya-Nya yang sempurna yang menghidupkan di tengah-tengah jemaat. Sikap jemaat yang demikian, taat, rendah hati, dan setia, adalah jemaat yang mau mengakui dan menyatakan bahwa hanya Yesus Kristus sajalah Tuhan di dalam kehidupannya, di dalam jemaat. Sehingga arah hidup mereka selalu mau dibentuk, selalu mau dituntun, arah hidup selalu mau meniru dan meneladani Yesus yang dilihat, yang ditonjolkan, yang diperlihatkan melalui sikap kita, yaitu dari tarese itu, taat, rendah hati, dan setia. Tuhan menguatkan kita untuk melakukan yang sesuai dengan kehendak-Nya. Amin. Kita berdoa. Ale Tuhan Debata na marhuaso di banua ginjang, na husomba hami marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, Ho do Debata na gok holong dohot asi. Mauliate ma Tuhan, dilehon Ho Anakmu na sasada i, laho manesa dosanami. Gabe boi hami dapotan haluaon na sian Ho. Ale Tuhan, hurajumi hami do asi dohot holongmu di hami, halak na pardosa na dangol on. Ala ni i, mandok mauliate situtu ma hami di sude denggan ni basam di parngoluannami ganup. Di Minggu Palmarum on, dipaingot do hami marhite hatam. Ho do Tuhan Debata na manggomgomi parngoluonnami na di bagasan arsak manang las ni roha. Marlas ni roha do hami ala tongtong didongani jala diramoti Ho hami laho mangulahon ulaon na denggan. Ale Tuhan, lehon ma tu hami hatoguon dohot hagogoon, asa boi hami tongtong satia di bagasan Ho. Suang songon i di parjumpangan na denggan sadari on, boi hami rap marsaor manangihon hatam, i ma ina HKBP Menteng dohot ruas ni HKBP Marta Dinata Bandung. Anggiat ma Tuhan, marhite parsaoran on, lam mangherbang ma hata ni Debata, dohot lam marsitutu ma hami parsidohot di ulaon na denggan. Hutangiangkon hami ruas HKBP Marta Dinata on, sian dakdanak sahat tu na magodang. Pasupasu ma nasida di parsikolaan manang di parkarejoan nasida, asa boi nasida gabe pasupasu di humaliangna. Mauliate ma Tuhan, holan mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amin. Marende ma hita, huhut papungu pelean. pasupasu Ho di ngolu ni bangsonta, asa pasupasu Ho di ngolu ni huria, jala pasupasu Ho di ngolu ni bangsonta. Tapangoluhon ma hata ni Tuhanta, asa tau tiruan ma angka na porsea, di panghataion nang di holong ni roha pe, tiruan di parange tu na sumaliang hita, asa pasupasu Ho di ngolu ni huria, jala pasupasu Ho di ngolu ni bangsonta, asa pasupasu Ho di ngolu ni huria, jala pasupasu Ho di ngolu ni bangsonta. Tuhanta Jesus mandok tu siseanna, ai sitiruon do hulehon tu hamuna, asa baen hamu songon na hubahen tu hamu, martua ma hamuna angka na mangulahonsa, asa pasupasu Ho di ngolu ni huria, jala pasupasu Ho di ngolu ni bangsonta, asa pasupasu Ho di ngolu ni huria, jala pasupasu Ho di ngolu ni bangsonta. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM, pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togi Ho tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Horas amang inang.